Itu jam 4 tuh. Duluan itu duluan. Di luar. Berapa jam? 6 tuh mah. Habis kan habis. Lagi. Belum, belum, belum. Pikir terang. Siir. Iya tahu lu pak pak tiga pak. Pak dung dung. Pak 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 Dung pak dung dung. Ah, ah. Sir. Pak dung pak dung dung pak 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 pak. Dung pak dung dung. Pak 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 dung dung dung. Wah, jangan cucun. Iya apa itu? Enggak itu pak pak itu gitu sih. Pak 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 kan dung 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 dung. Sihir bang, sihir 6 bang. Itu di pak pak apa nih gitu. Ini gimana ente? Ah, ini kan masuk sir lagi. Sir apa ente? 5.